Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang sama-sama kita muliakan, ayahanda rohani kita semua, Abu beserta Ummi. Yang sama-sama kita muliakan, ayahanda, abi, khali, abati, segenap keluarga besar Ahlul Bait. Yang kami muliakan, orang tua kami, ayahanda ayah di Blang Panyang, selaku Ketua Umum atau Rais Am Ikatan Rabithah Alumni Darul Munawarah Pusat. Penghormatan dan kebanggaan kami kepada Bapak Kakanwil Aceh, Bapak Haji Iqbal. Penghormatan pula kepada Kepala Dinas Pendidikan Dayah Aceh yang diwakili oleh Teungku Irwan, Bapak Wakil Bupati Pidie Jaya yang dalam perjalanan menuju kemari, segenap tetamu undangan dari dinas dan instansi pemerintahan, dari perbankan, dan dari instansi pemerintahan lainnya yang tidak kami sebutkan satu persatu. Kemuliaan kami kepada seluruh guru-guru kami dari pengurus dan pimpinan pesantren, alumni di kabupaten dan kota, beserta yang kami banggakan seluruh, yang kami muliakan seluruh para wali santri yang menjadi perwakilan daripada seluruh para wali santri, santri putra dan putri Darul Munawarah yang alhamdulillah hari ini berhadir ke ruangan ini. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Selamat datang kami ucapkan kepada seluruh tamu undangan kami, orang tua kami, para guru-guru kami di Pondok Pesantren Darul Munawarah Kota Krueng, tepatnya di Aula Imam Syafi'i ini. Acara kita hari ini adalah merupakan bagian daripada serangkaian acara perayaan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam Dayah Darul Munawarah 1443 Hijriah atau 2021 Miladiah. Sampai besok, acara akan terus dilaksanakan sebagai bahagian dari rangkaian Maulid tahun ini. Nanti habis duhur ada raker, rapat kerja alumni pusat. Kemudian nanti malam ada mubahasah alumni, dan besok silaturahim wali santri, para alumni, tetamu undangan lainnya dengan keluarga besar Darul Munawarah. Tema perayaan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Dayah Darul Munawarah tahun ini mengusung tema digitalisasi pondok pesantren atau dayah sebagai bagian dari rahmatan lil alamin. Sekali lagi, perayaan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam tahun ini mengusung tema digitalisasi pondok pesantren atau lembaga pendidikan dayah sebagai bagian daripada rahmatan lil alamin. Untuk mengambil berkah daripada acara kita pada hari yang berbahagia ini, mari sama-sama kita mendengarkan lantunan ayat suci Al-Quranul Karim yang akan dibacakan oleh Teungku Wahyu dari Pantan Labu. Beliau santri kelas 4 inti, berasal dari Aceh Utara, Pantan Labu, tahfidz 30 juz Al-Quran, juara 1 Festival Muharram 1442 Hijriah di Dayah Darul Munawarah. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر. Ulôn tuan atas nama pimpinan mengucapkan terima kasih banyak kepada Bapak Kakanwil, Bapak Kabid, Kepala Dinas Dayah yang sudah berkenan hadir meluangkan waktu untuk mengisi acara bak uroe nyang berbahagia nyoe. Atas nama keluarga besar, kamoe memohon maaf juga di atas segala kekurangan dan keterbatasan dalam penyambutan dan berbagai hal-hal yang lain. Teungku hadirin yang dirahmati Allah, hari ini di acara memperingati Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, sekaligus kami atas nama keluarga besar juga merayakan ulang tahun dayah yang ke-57, yang alhamdulillah bak thôn 57 nyoe dengan segala tantangan dan rintangan yang dihadapi oleh Darul Munawarah. Namun berkat semua pihak, berkat dukungan dari para seluruh elemen masyarakat, alhamdulillah sudah berjalan 57 tahun, yang mudah-mudahan dukungan dan doa dari seluruh geutanyoe banmandum sangat diharapkan untuk kelancaran roda pendidikan, kemajuan Darul Munawarah, untuk mencetak generasi-generasi yang tangguh, generasi yang tafakuhu fiddin, mampu menjawab Islam terhadap kemajuan zaman di masa yang akan datang. Di hari yang ke-57 tahun Dayah Darul Munawarah, hari ini kita melaunching digitalisasi pesantren yang menyangkut dengan mobile dayah yang setahun yang lalu geutanyoe ka lheueh ta-launching bersama Bank Santri Munawarah. Lanjutan dari Bank Santri Munawarah dibutuhkan untuk lahirnya sebuah mobile untuk, apa namanya, memudahkan para santri dalam mengontrol keuangan. Begitu pula para wali santri untuk mengontrol santri yang ini sudah saatnya memang dibutuhkan untuk lebih maju dan lebih diharapkan oleh semua pihak. Karena seulama nyoe tatueng han tatueng, taakui han taakui, meunyoe geutanyoe hana tarespon, hana tasambot keumajuan teknologi, nyoe geutanyoe akan digilas oleh teknologi. Ié raya nyang teungoh ijak nyoe, meunyoe hana tatu'oh respon, nyoe akan menjadi bencana. Tapi andai kata geutanyoe banmandum merespon Perkembangan dunia nyang seulama nyoe, perkembangan digital yang sangat luar biasa. Dunia pesantren tidak boleh kalah bersaing. Maka, atas dasar itulah saya bersama pengurus lainnya memohon dukungan, terutama daripada Bapak Kakanwil, memohon dukungan dari seluruh para, ajarilah anak-anak kamu sesuai dengan zaman mereka itu. Ureuëng nyan tapeurunoe meunurot keuhidupan ureuëng nyan. Mungken keuhidupan geutanyoe, keuhidupan ureuëng-ureuëng syik geutanyoe, ureuëng nyan ka sukses di masa ureuëng nyan. Kareuna pakon neuyue lé Rasulullah lagée nyan, "Fa innahum yukhlaquna li ghairi zamanikum." Kareuna aneuëk-aneuëk nyoe geujadikan lé Allah Subhanahu wa Taala kon lam zameun udeb geutanyoe. Tantangan zaman seumaken keu depan seumaken brat. Nyang ata nyoe banmandum harus ada jawaban. Maka oleh karena demikian, Darul Munawarah di usianya yang ke-57 merespon digitalisasi nyoe untuk kemajuan generasi dan kemajuan dayah pendidikan di masa yang akan datang. Demikian mungkin sambutan singkat dari ulôn tuan. Kami memohon kepada Bapak Kanwil untuk memberi arahan, bimbingan, sekaligus melaunching acara ini. Kepada Bapak Kakanwil nanti akan kita beri waktu yang sekaligus memberi arahan sepantasnya. Demikian dari ulôn tuan, mohon maaf. Terima kasih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Digitali pesantren sebagai bagian dari rahmatan lil alamin. Sambutan Kepala Dinas Pendidikan Dayah Aceh, dalam hal ini disampaikan oleh Kabid Pemberdayaan Santri, Teungku Irwan. Kepada Teungku dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Syukur alhamdulillah sama-sama kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Taala, di mana pada hari yang berbahagia ini kita dikumpulkan di ruangan ini dalam rangka melaksanakan satu terobosan baru yang dilaksanakan oleh Dayah Darul Munawarah, yaitu melaunching aplikasi mobile banking Dayah. Kemudian salawat dan salam sama-sama kita sanjungkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian. Salam takzim dan ikraman kami haturkan kepada Abu dan Umi selaku guru rohani kita bersama. Salam takzim dan ikraman kami haturkan kepada Abiya. Kemudian yang kami hormati dan kami muliakan Abu di Matang Panyang, yang kami hormati Bapak Kanwil Kementerian Agama, juga hadir Bapak Kabid PD Pontren Kanwil Kementerian Agama, yang kami hormati Abati beserta Teungku Haji Fadli, merupakan keluarga besar Dayah Darul Munawarah. Selamat datang Bapak Wakil Bupati. Silakan. Yang kami hormati Walid, Wakil Bupati Pidie Jaya, telah hadir bersama kita pada hari ini. Yang kami hormati gurée-gurée pengurus Iradah seluruh Aceh yang telah berhadir pada hari yang mulia ini. Sebelumnya, Abiya, ingin kami sampaikan permohonan maaf yang besarnya dari Bapak Kepala Dinas. Seyogianya beliau ingin sekali untuk hadir pada acara ini. Akan tetapi, karena ada perintah lain dari pimpinan sehubungan dengan kunjungan Bapak Wakil Presiden ke Aceh pada hari Selasa depan, maka hal ini diwakilkan kepada kami untuk menghadiri acara yang mulia pada hari ini. Dan secara pribadi, kami tidak merasa asing ke di Darul Munawarah ini, dan kami juga putra Pidie Jaya, tepatnya kami di Meureudu, dan sering kita berkomunikasi dalam segala hal terkait dengan Dayah Darul Munawarah di Kota Krueng ini. Gurée-gurée tuan, ummi, sekalian undangan yang kami muliakan. Dinas Pendidikan Dayah Aceh, khususnya, dan pemerintah Aceh pada umumnya sangat berbangga sekali dengan lahirnya aplikasi ini. Ini merupakan terobosan baru dunia perbankan di dayah. Dan satu-satunya di Aceh yang telah dicanangkan mobile banking dayah adalah di Dayah Darul Munawarah. Setahun yang lalu, dilaunchingnya BSM, Bank Santri Munawarah. Kita dengar dulu ada BSM, Bank Syariah Mandiri. Tapi ketika di-merger menjadi BSI, Bank Syariah Indonesia, maka melekat dalam ingatan kita ketika disebutkan BSM adalah Bank Santri Munawarah, bukan lagi Bank Syariah Mandiri. Dan ini kuasa Allah yang diberikan kepada kita bahwa BSM itu bukan Bank Syariah Mandiri, tapi Bank Santri Munawarah. Dan ini merupakan suatu hal kemajuan yang dimiliki oleh segenap pengurus Dayah Darul Munawarah dalam mewujudkan suatu layanan digitalisasi, khususnya di bidang perbankan, yang semua manfaatnya itu bisa dinikmati oleh warga besar Dayah Darul Munawarah dan khususnya orang tua santri. Tadi kami sedikit berdiskusi dengan Abana Simpang Dama bahwa fitur-fitur yang terkandung dalam aplikasi ini sungguh sangat lengkap, di mana orang tua dapat mengontrol pengeluaran keuangan yang dilakukan oleh anaknya, dapat mengontrol perizinan, izin keluar dan sebagainya anak-anaknya, dapat mengontrol nilai-nilai yang didapatkan dalam proses pembelajaran oleh anak-anak. Ini luar biasa. Artinya, orang tua tidak perlu sering untuk datang ke dayah untuk menjenguk anaknya, tetapi dengan aplikasi ini sangat terbantu, masya Allah. Dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Taala, Bank Santri Dayah mudah-mudahan ke depan menjadi lembaga keuangan Islam yang juga bisa diikuti sebagai nasabahnya oleh masyarakat luas. Amin ya rabbal alamin. Dan kita juga mengharapkan nanti cabang-cabang dari Darul Munawarah bisa membuka cabang pembantu di dayah masing-masing, dan minimal satu dayah itu satu ATM, dan semua aplikasi yang telah kita lihat tadi aplikasinya ini sangat membantu dalam hal proses pembelajaran yang dilakukan di dayah, khususnya dalam segi transaksi keuangan. Dan ini satu kebanggaan kita dunia pendidikan dayah, dan Dinas Pendidikan Dayah sangat bangga dan memberikan apresiasi yang sebesar-besarnya atas luncuran digitalisasi program Bank Syariah, Bank Santri Munawarah, dan hari ini kita launching MBD, Mobile Banking Dayah Darul Munawarah. Dan akhirnya kita berharap kepada Allah Subhanahu wa Taala agar Bank Darul Munawarah ini dapat menjadi bank Islam yang bisa diterima oleh masyarakat luas di Aceh dan juga bisa diterima oleh masyarakat dunia luar Aceh. Demikian yang dapat kami sampaikan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala merahmati dan meridai kita semua. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kita ucapkan sama-sama kepada orang tua Kabupaten Pidie Jaya kita, atau pimpinan Kabupaten Pidie Jaya kita, yaitu Walid Said Mulyadi selaku Wakil Bupati Pidie Jaya. Selamat datang di acara perayaan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagai bahagian daripada kegiatan itu, hari ini kita mengusung tema digitalisasi pondok pesantren atau dayah sebagai bagian dari rahmatan lil alamin. Supaya kita lebih bersemangat, kami mohon kepada Bapak Wakil Bupati untuk bisa menyampaikan sepatah dua kata sambutan pimpinan pemerintahan Pidie Jaya disampaikan oleh Bapak Wakil Bupati. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Puji syukur marilah sama-sama kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Taala. Dengan izinnya-lah kita pada pagi menjelang siang ini bisa bersama-sama berkumpul dalam rangka untuk persiapan melakukan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Darul Munawarah ini, dan juga ada hal yang secara khusus bahwa ada launching mobile banking Dayah Bank Santri Munawarah. Salawat dan salam tidak lupa juga kita sanjung sajikan keharibaan Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada keluarga dan sahabatnya sekalian. Yang kami hormati, kita hormati bersama Bapak Kanwil Kementerian Agama Provinsi Aceh, mungkin bersama jajarannya yang sudah hadir bersama kita pada pagi ini. Yang khususnya penghormatan dan kemuliaan kami kepada Abu di sini bersama seluruh keluarga besarnya, Abiya, Abati, dan seluruh keluarga besar di Darul Munawarah ini. Juga yang kami hormati, kami muliakan, hadir guru-guru kami di tempat yang mulia ini, baik yang ada di Pidie Jaya dan juga di luar Pidie Jaya yang sudah bersama-sama, yang merupakan mungkin alumni Darul Munawarah yang pada pagi ini bisa bersama-sama untuk melakukan kegiatan dan juga akan memikirkan tentang perkembangan berjalannya pendidikan di Dayah Darul Munawarah ini. Ketua alumni juga hadir, kami lihat, juga yang lainnya mungkin kami tidak bisa melihat karena buru-buru, yang mohon maaf mungkin barusan juga membuka suatu acara untuk kegiatan di Merdu yang mungkin belum selesai, kami langsung untuk menuju ke sini yang sangat kami harapkan, karena hal yang hari ini dilakukan adalah hal yang sudah kami lakukan beberapa tahun yang lalu, Abiya, yang kami rasa adalah ini kelanjutan dari program yang sudah kita lakukan, yang alhamdulillah kami lihat perkembangannya yang sangat bagus yang dilakukan oleh para alumni maupun pimpinan dayah di sini. Juga yang kami hormati, kami muliakan seluruh para santri yang hadir, seluruh para peserta rapat, jamaah sekalian yang kami hormati, kami muliakan. Pertama-tama, terima kasih yang kesekian kali mungkin kami berdiri di hadapan guru-guru kami, yang tidak lain adalah tidak bukan bahwa kami, baik atas nama pribadi dan atas nama pemerintah Kabupaten Pidie Jaya, yang selalu mendoakan, mengharapkan, dan terus memberi dukungan bagaimana untuk program percepatan pendidikan maupun hal-hal yang memang dilakukan oleh Darul Munawarah ini, baik tentang perkembangan santri, masalah pendidikan, dan juga program-program yang dilakukan secara khusus seperti acara launching pada hari ini, yang kami rasa adalah suatu hal yang dilakukan untuk kenyamanan, untuk kemudahan perjalanannya, perjalanan santri dalam rangka mengikuti pendidikan dan tidak mungkin membutuhkan waktu dan hal-hal yang lain, sehingga akan memudahkan jalannya roda pendidikan di tempat ini. Ini alhamdulillah, mungkin sama-sama kita doakan program Abiya dan keluarga dan juga keluarga besarnya, sehingga ini mungkin dapat kita samakan dengan program atau pola pendidikan yang dilakukan di luar Aceh, yang insya Allah kalau memang ini benar-benar serius kita lakukan dengan kerjasama yang baik, dengan koordinasi yang sangat baik, yang insya Allah kami lihat perkembangan Kuta Krueng atau Dayur Munawarah ini akan terus bisa kita tingkatkan, sehingga mungkin menjadi bahwa salah satu pesantren, salah satu dayah yang kita banggakan ini bisa lebih besar, khususnya di Aceh maupun untuk di tingkat nasional nanti. Teungku-teungku, guru-guru kami yang kami muliakan, bahwa kesempatan yang kesekian kali ini kami berdiri di hadapan teungku sekalian. Program-program yang memang telah dilaksanakan, baik pembangunan infrastruktur yang telah dilakukan, alhamdulillah kita lihat perkembangannya dari tahun ke tahun terus meningkat. Dan juga yang sangat bangga dan bahagia bagi kami, kami melihat kekompakan dan kebahagiaan para alumni yang selalu bisa bersama. Apa saja yang dilakukan di Darul Munawarah ini, kami lihat dengan sangat kompak dan semua dengan sangat bahagia, bahwa suatu kebanggaan bagi para alumni dan kami atas nama pemerintah Kabupaten Pidie Jaya adalah suatu kebanggaan yang luar biasa, bahwa dengan hadirnya Darul Munawarah ini dengan berbagai program, dengan berbagai pola yang dilakukan, bisa kami andalkan, kami sampaikan mungkin ke tingkat nasional maupun ke tingkat-tingkat provinsi, ini adalah satu kebahagiaan dan kebanggaan bagi kami, baik atas nama pemerintah Kabupaten Pidie Jaya maupun secara pribadi kami sebagai warga Kecamatan Bandar Dua. Selanjutnya, dalam hal dorongan, dukungan dan sebagainya, baik atas nama pemerintah maupun pribadi, mungkin ada hal yang memang belum semampunya atau harapan daripada Darul Munawarah ini, daripada para alumni dan daripada santri di sini. Kami mohon maaf yang sebesar-besarnya, ada hal yang belum dapat kami lakukan, kami sempurnakan baik infrastrukturnya maupun dengan hal-hal yang lain. Dengan ini, karena dengan keterbatasan anggaran dan sebagainya, dengan ini atas nama pemerintah daerah, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Biarpun demikian, kami terus melakukan baik hubungan-hubungan dengan tingkat provinsi maupun hal-hal yang lain, sehingga ini terus dapat kita kembangkan dengan sebaik-baiknya. Demikian mungkin yang perlu kami sampaikan. Terima kasih sekali lagi atas kesempatan yang sangat berbahagia bagi kami. Kami akhiri, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berikutnya, sambutan beserta melaunching dengan resmi penggunaan aplikasi mobile banking Dayah Bank Santri Munawarah sebagai wujud dari digitalisasi pondok pesantren sebagai bagian dari rahmatan lil alamin. Kami mohon kesediaannya kepada Bapak Kakanwil Aceh, Bapak Doktor Teungku Haji Muhammad Iqbal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman katsira. Puji beserta syukur sama-sama kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada pagi jelang siang ini, kita masih dalam keadaan sehat walafiat, masih diberikan umur panjang, kekuatan, kesehatan, sehingga dapat hadir dan berkumpul di tempat yang berbahagia ini. Selawat beriring salam tak lupa kita sampaikan kepada junjungan kita Nabiullah wa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Penghormatan, kemuliaan kami kepada Abu serta Umi, penghormatan dan kemuliaan kami pada pimpinan Dayah Darul Munawarah, Abiya Haji Anwar Usman. Kemudian, penghormatan kami dan sama-sama kita muliakan pada Bapak Wakil Bupati Kabupaten Pidie Jaya. Penghormatan dan sama-sama kita muliakan pada guru kita, orang tua kita, Rais Am Rabithah Alumni Dayah Darul Munawarah. Kemudian penghormatan kami turut hadir di sini Kepala Dinas Pendidikan Dayah Provinsi Aceh, dalam hal ini diwakili oleh Pak Haji Irwan. Kemudian yang kami hormati turut hadir di sini Bapak Kepala Bidang Pendidikan Diniyah dan Pondok Pesantren Kantor Wilayah Kementerian Agama Provinsi Aceh, Bapak Haji Mayusri. Kemudian penghormatan kami pada pimpinan dayah, ini ada Abati, kemudian Abi Caleue, dan teungku-teungku, abu-abu, para pimpinan dayah Darul Munawarah yang sudah berhadir di tempat yang berbahagia ini. Kemudian yang kami hormati para ustadz, dewan guru Dayah Darul Munawarah yang juga sudah berhadir di sini, para wali santri, bapak ibu sekalian yang tidak mungkin kami sebutkan nama satu persatu. Yang pertama sekali, kami atas nama pimpinan Kantor Wilayah Kementerian Agama Provinsi Aceh memberikan apresiasi dan penghargaan yang setinggi-tingginya, di mana Dayah Darul Munawarah Kota Krueng ini pada hari yang berbahagia ini melaksanakan kegiatan launching mobil digital atau ini harus saya jangan salah sebut sebab nanti mobil banking dayah ataupun MBD Bank Santri Munawarah. Mudah-mudahan apa yang dilakukan oleh Dayah Darul Munawarah ini mendapat ridhaan dari Allah Subhanahu wa Taala dan mendapat keberkahan dari Allah Subhanahu wa Taala. Abu, para dewan guru dan hadirin yang kami muliakan, Dayah Darul Munawarah sebagaimana disebutkan tadi, ini kami melihat terus bergerak dan mobile mengikuti perkembangan zaman, dan salah satunya adalah hari ini lahir mobil banking yang tadi disebutkan, mungkin kalau banknya sudah 1 tahun ataupun 2 tahun yang lalu yang sudah, yang ka lheueh geupeugét di dayah nyoe, namun bak uroe yang berbahagia nyoe geulaunching untuk mobil banking. Tentu dengan mobil banking ini, ini juga merupakan kemudahan dan bahagian dari digitalisasi yang merespon bahwa agama kita Islam ini merupakan agama rahmatan lil alamin. Yang dengan mobile banking ini, dengan dikeluarkan kartu nanti, satu kartu untuk bisa semua, satu kartu untuk bisa cair uang, bisa untuk mentransfer uang, dan untuk lain-lainnya. Termasuk ini sangat luar biasa di dayah Darul Munawarah ini. Ya, dengan satu kartu ada data semua di kartu tersebut. Di Kementerian Agama, Bapak Ibu sekalian, kegiatan-kegiatan semacam ini, arah digitalisasi ini terus kita lakukan dorongan, kita berikan dukungan, termasuk saat ini untuk urusan-urusan perkawinan, itu yang siapa yang menikah, kalau dulu dicatat diberikan buku nikah, sekarang diberikan kartu nikah. Yang kartu nikah itu sebagai pengganti buku nikah kalau misalnya bepergian. Keuneuk jak beurangkaho tinggai ba kartu nikah, hana payah peukheun ba buku nikah. Hana payah ho nyang meujak harus ba buku nikah, tapi cukup dengan kartu nikah. Cuman kartu nikah itu tidak seperti ya biar, belum seperti kartu banking ini. Artinya kartu nikah meunyoe taculok bak ATM nyan hana teubiet péng lom. Ya, itu belum sampai ke sana. Mungkin ke depan bisa jadi nanti mungkin Abiah bisa dikoneksikan dengan kartu ATM Bank Munawarah ini. Jadi kartu nikah mungkin dengan datang dengan isteri sekaligus bisa dicolok di ATM-ATM Dayah Munawarah ini, keluar uangnya sekalian. Ya, tapi kalau ada saldo, ya, kalau ada uang yang tersimpan, kalau tidak ada uang, hék tajulok hana teubiet. Ya, jadi tentu harus ada saldonya. Maka kami sangat, apa namanya, memberikan apresiasi dan juga kagum, dan harapan kami juga ini bisa diikuti oleh dayah-dayah lain yang ada di Provinsi Aceh ini, terutama sekali yang dayah-dayah Darul Munawarah ini. Dan alhamdulillah, dayah Darul Munawarah hari ini itu sudah lahir dengan performan mengikuti perkembangan zaman. Bapak Ibu yang kami muliakan, tentu apa yang dilakukan oleh Dayah Darul Munawarah ini bukan tidak ada alasan. Ini dengan kajian yang cukup panjang, termasuk kemudahan-kemudahan dari era digital ini, termasuk dengan mobile banking ini, yang meunyoe awai, teungku-teungku sekalian, meunyoe geutanyoe tajok péng keu aneuk, ya, tajok péng dalam bentuk cash. Dan biasa meunyoe tajak intat péng, meuseu tajak intat péng sambil tasaweue aneuk miet, mungkin tajak intat péng sekitar 200 ribée, na habéh péng 100 ribée treuk nyang keubutuhan ureuëng jak intat. Tapi dengan mobile banking ini, tinggal transfer sambil duduk di kamar, pat mantong taduek, tinggai tegan, kai tamong péng lam rekening. Nah, cuman juga jangan salah tekan. Ban salah tategan nyan tamong péng ho laén. Ya, jadi tentu makanya digital ini juga dilakukan proteksi yang sangat ketat, sehingga tujuan dari pengiriman ini juga tidak salah alamat. Kemudian begitu juga dengan kemudahan yang lain, di samping hemat biaya, hemat waktu, dan juga hemat tenaga. Nah, teuntée nyang jak-jak bak dayah, bak pesantren, bukan anak-anak yang santri-santri yang sekitar mungkin Ulee Lheue ataupun Kabupaten Pidie Jaya, tapi juga santri-santri yang datang dari berbagai kabupaten. Nah, teuntée dengan kemudahan seperti ini, dengan cepat, Bapak sekalian, itu bisa dikirim ataupun bisa ditransfer. Termasuk kemudahan digital lainnya. Meunyoe geutanyoe saat nyoe meunyoe tajak saweue aneuk, mungkin tajak droe secara fisik. Teuntée deungon era digital, deungon Android, tanyoe bisa memantau kiban keadaan aneuk deungon apakah video call ataupun apalagi saat nyoe berbagai kemudahan, termasuk peugét rapat sekalipun itu sudah melalui aplikasi Zoom. Jadi hana payah jak lé, watée hemat, biaya hemat, kemudian juga yang lain juga sangat hemat. Maka apa yang sudah dilakukan oleh Dayah Darul Munawarah ini, ini sebagai langkah untuk memberi kemudahan terutama sekali bagi santri dan bagi wali santri sendiri. Meunyoe untuk ukuran Provinsi Aceh, tanyoe nyang dayah yang terdaftar di Kementerian Agama, saat nyoe leubeh kureueng sekitar 1357 dayah dengan berbagai tipenya. Na nyang rayeuk, na nyang ubit, dan na nyang baru udeb. Kemudian semangat Bapak Ibu sekalian, semangat untuk mendirikan dayah itu di Aceh cukup tinggi. Ya, cukup tinggi yang dalam sithon bertambah, watée thon 2020 bulan Juli, dayah sudah ada 1250 dayah. Berarti Juli 2021 itu sudah bertambah sekitar 150 lebih dayah di Aceh. Dan ini juga merupakan tantangan tersendiri, terutama sekali bagi kami di kantor wilayah dan juga bagi dayah itu sendiri. Karena dengan semakin bertambahnya dayah-dayah, terutama sekali di Provinsi Aceh, juga belum terikuti dengan misalnya dengan program digitalisasi ini. Dan perlu juga kami sampaikan, Teungku sekalian, termasuk salah satu problem yang kami hadapi di Kementerian Agama itu, sekarang sudah segala sesuatunya juga sudah menerapkan dengan aplikasi, termasuk pendaftaran santri dan juga kebutuhan-kebutuhan lain, termasuk usulan-usulan untuk apakah namanya BOS ataupun yang lain itu melalui aplikasi EMIS. Tapi tantangan yang kamoe hadapi, EMIS ini belum bisa dipahami oleh semua pimpinan dayah. Ya, karena Kementerian Agama hari ini memegang data ataupun basic datanya berdasarkan dari data-data EMIS. Dari data EMIS ini, Kementerian Agama memberikan anggaran dalam bentuk BOS ataupun dalam bentuk PIP, Program Indonesia Pintar, dan juga dalam bentuk-bentuk bantuan-bantuan yang lain. Mungkin menjadi Dinas Dayah di Provinsi Aceh, itu lebih bersifat kepada fisik, lebih sifat fisik bangunan, tapi di Kementerian Agama dalam bentuk dukungan operasional seperti BOS, kemudian PIP dan bantuan-bantuan lainnya. Jadi pegangannya adalah berdasarkan data EMIS ini. Dan yang saat ini itu belum bisa dipahami oleh semuanya karena mantong na anggapan bahwa EMIS ini belum begitu penting. Ya, belum begitu penting. Ketika kamoe sampaikan, neupasoe hai Teungku data-data bak EMIS ataupun petugas kami datang ke pimpinan-pimpinan pondok lakée data untuk pasoe bak EMIS dibantu. Jadi juga ada yang peugah, peue awak Kemenag nyoe gadoh lakée-lakée data. Ya, jadi bantuan hana pernah na. Ya, jadi gadoh lakée-lakée data. Ya, jadi walaupun demikian kami tetap bagaimana dayah ini bisa berkembang, tetap kami minta walaupun mungkin ada suara-suara sumbang tersebut, karena kami berpikir di dayah itu adalah untuk mendidik anak bangsa, mendidik generasi-generasi yang akan mengurus bangsa ini, yang akan mengurus negara ini dan akan mengurus agama kita. Makanya kami sangat berkepentingan, termasuk bagaimana dayah ini bisa berkembang dengan baik. Makanya dengan mungkin lewat lisan teungku-teungku sekalian, pimpinan pondok, pimpinan dayah, ini bisa diteruskan kepada pimpinan ataupun pengurus dayah-dayah lain, sehingga geutanyoe sama dalam pergerakan untuk dayah, terutama sekali di Aceh ini bisa berkembang. Soal setelah kita isi EMIS ini mungkin masih ada yang kurang, dalam perjalanan bisa kita perbaiki. Kemudian soal bantuan yang masih kurang-kurang, tentu dalam perjalanan bisa kita sempurnakan. Daripada hana data sama sekali, kiban cara untuk memberikan bantuan. Makanya ini juga sebagai harapan, mudah-mudahan kita bertekad bagaimana dayah pondok pesantren di Aceh ini bisa maju, bisa berkembang, dan bisa menyesuaikan dengan era digital ini. Dan inilah barangkali juga tanggung jawab kita bersama untuk menyampaikan kepada seluruh pimpinan dayah ataupun pondok pesantren, dan tentu juga tidak terlepas dari dukungan dari wali santri. Kemudian, Bapak Ibu yang kami muliakan, era digitalisasi ini memang tuntutan dari perkembangan zaman. Dengan digital ini, termasuk lagée dunia nyoe ka semakin sempit. Artinya, seseorang itu di tempat duduk, di tempat tidur bisa melakukan sesuatu. Tentu harapan dari kami, walaupun kita tidak bisa menahan, hanjeuet tatheun perkembangan dari era digital ini, era IT ini, cuman harapan kami, kita juga tetap harus bijak dalam menggunakan IT ini. Apalagi perangkat-perangkat IT berupa HP, Android dan sebagainya, tanpa pengawasan dari orang tua, dan ketika juga tanyoe sebagai ureuëng chik, tanpa pengawasan dari iman geutanyoe, dari akhlak geutanyoe, teuntée nyoe akan menjadi kebablasan, akan menjadi bebas. Tentu meunyoe nyoe geutanyoe mungkin pengaruh jih hana that, tetapi bagi aneuk-aneuk geutanyoe juga akan berpengaruh kepada masa depannya. Meunyoe penggunaan dari Android ataupun media sosial nyoe yang mungkin hana pengawasan dari orang tua ataupun ureuëng chik. Yang saat nyoe, termasuk bak sikula, bak madrasah, aneuk-aneuk tanyoe, para siswa dan santri juga diwajibkan untuk pakai Android karena belum masa Covid ini, memang pembelajarannya dengan melalui Android ataupun HP. Yang teuntée mungkin dari perkembangan, ternyata mudaratnya lebih besar. Arti mudarat lebih besar, karena hana belajar tatap muka, guru geukirém pelajaran keu siswa-siswi, tapi nyang mat HP adalah ureuëng chik. Ya, nyang mat HP ureuëng chik, teuntée yang termasuk soal-soal, yang menjawab soal-soal itu adalah orang tuanya ataupun abangnya. Jadi, nyang le nilai, aneuk-aneuk nyang bersangkutan mungkin hana nilai gét, tapi tiba-tiba sudah mendapat ranking 1. Ternyata yang isi soal-soal, jawaban adalah abang ataupun ayahnya. Nama meunyoe soal-soal aneuk MIN, aneuk MSAINS, nyang jaweueb para mahasiswa teuntée kan beutôi mandum. Ya, sehingga nilainya bagus-bagus. Kemudian, begitu juga yang pertama sekali, pembelajaran itu tidak efektif. Yang kedua, kalaupun dipegang oleh anak-anak, mungkin siat ikalon gai untuk peukheun mata pelajaran. Selebihnya adalah main game. Main game ataupun ya yang lain, nonton YouTube dan segala macam. Jadi syukur alhamdulillah tanyoe di dayah, termasuk yang pembelajaran ataupun proses belajar mengajar ini bisa secara tatap muka, dan apa yang diinginkan oleh dayah, transfer dari ilmu pengetahuan dan keilmuan itu bisa secara langsung bisa didapatkan. Bukan tidak bagus misalnya perkembangan IT, itu juga cukup bagus karena memang saatnya memang tanyoe harus taikot. Nah, karena memang khawatir lagée geupeugah Abiya meunoe, tapeurunoe aneuëk nyoe sesuai dengan perkembangan saat nyoe, bukan mengembalikan kepada perkembangan kita. Saat nyoe perkembangan IT yang sangat pesat, tentu itu bukan barang yang haram, bukan barang yang tidak dibolehkan. Tentu dengan perkembangan nyan, kunci jih adalah bak tanyoe, penguasaan jih adalah bak tanyoe. Jadi, sama-sama untuk tanyoe bertanggung jawab untuk mengawasi dan menyelamatkan generasi geutanyoe. Terutama sekali meunyoe di dayah mungkin ureuëng hana that khawatir, tapi aneuëk-aneuëk geutanyoe yang jak sikula di luwa, baik di madrasah ataupun di sekolah umum. Jadi, Bapak sekalian, ini beberapa harapan yang dapat kami sampaikan, dan kami juga terus mendorong, terutama sekali Dayah Darul Munawarah ini yang hari ini sudah berinovasi melahirkan Bank Dayah Darul Munawarah. Kemudian tahun ini melahirkan mobile bankingnya, dan ke depan kami juga berharap ada inovasi-inovasi yang lainnya yang mengikuti perkembangan dan memberikan kemudahan terutama sekali bagi para santri dan orang tua santri. Alhamdulillah, untuk Provinsi Aceh, pendukung sekalian, tanyoe juga patut berbangga. Ternyata aneuëk-aneuëk dayah nyoe juga tidak ketinggalan dengan perkembangan zaman. Soal ilmu pengetahuan itu sudah oke, ilmu agama oke, tapi yang IT juga sangat-sangat oke. Ada beberapa karya ataupun inovasi dari santri, terutama sekali dayah-dayah di Aceh, itu sudah bisa membuat drone. Drone yang hari ini drone itu untuk digunakan untuk, apa namanya, untuk kamera dan sebagainya, memfoto kita dari atas, tapi karya santri dari Dayah Mudi, saya melihat itu sudah bisa membuat drone untuk mesin semprot padi. Jadi dengan drone itu bisa menyemprot padi-padi di sawah. Jadi hana payah lé tanyoe bluh lam blang dengan menggunakan tenaga, tapi lewat drone dikontrol. Jadi ubena blang tanyoe bisa tersemprot ataupun bisa bebas dari hama. Jadi alhamdulillah, siapa yang kerjakan itu adalah produk dari santri. Makanya tidak tertutup kemungkinan di Dayah Darul Munawarah ini juga nanti akan melahirkan di samping banker-banker atau orang-orang yang paham dengan perbankan, tapi juga bisa melahirkan teknokrat-teknokrat, artinya orang-orang yang ahli teknologi. Yang hari ini sudah bisa dibuat drone yang semacam pesawat kecil, bisa jadi ke depan itu bisa membuat pesawat yang besar. Nanti kita berharap ada pesawat Dayah Darul Munawarah yang insya Allah. Ya, setuju, Abi, ya? Ya. Ya, insya Allah kemungkinan kan tidak tertutup kemungkinan. Yang hari ini sudah bisa dibuat drone, bisa menerbangkan drone dengan beban, apa namanya, ubat semprot. Ya, mungkin dengan perkembangan zaman yang hari ini sudah mungkin baru bisa bawa 25 liter, tentu dengan perkembangan zaman itu bisa bawa satu drum. Ya, mungkin yang disemprot nyan kon lé sinaleh, tapi banyak tempat yang bisa dilakukan. Jadi inilah beberapa harapan. Sekali lagi kami mengucapkan selamat kepada Dayah Darul Munawarah atas launching mobile banking yang hari ini dilaksanakan. Dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim, seraya mengharap ridha Allah Subhanahu wa Taala, launching mobile banking Dayah Bank Santri Munawarah secara resmi kami nyatakan dimulai. Alhamdulillahirabbil alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kita ucapkan kepada Bapak Kakanwil kita yang memberikan dan menyampaikan banyak harapan kepada kita selaku pimpinan pondok pesantren atau pimpinan dayah yang na di Aceh untuk meningkatkan kualitas daripada data kita. Dan kami laporkan, mohon izin Bapak Kakanwil, bahwa dalam program digitalisasi administrasi Dayah Darul Munawarah, kita hari ini sudah, dari kemarin sudah hadir aplikasi manajemen pengelolaan administrasi dayah. Mulai dari santri masuk di sekretariat tersistem, tidak ada lagi datanya yang manual, karena aplikasi itu adalah aplikasi yang dibuat oleh tenaga IT kita, maka isi dari aplikasi itu adalah sesuai dari apa yang kita perlukan dan kita inginkan. Sehingga data-data yang ada di situ sangat relevan dan berhubungan langsung dengan data EMIS Kementerian Agama. Sehingga saat pengisian data EMIS dari aplikasi itu tinggal ekspor data, langsung masukkan ke EMIS. Dan ini bahagian dari harapan yang disampaikan oleh Bapak Kakanwil kita. Dan kita siap, insya Allah, untuk seluruh pesantren-pesantren, bil khusus jajaran Almamater Al Munawarah, untuk memberikan aplikasi tersebut, tentu dengan syarat dan ketentuan. Artinya harus, apa, harus siap mobilernya, harus siap kantornya. Jangan nanti setelah aplikasi itu diberikan, maka aplikasi sendiri dan pimpinan juga sendiri. Artinya, pengelolaan administrasi atau kantor sekretariat harus benar-benar didukung oleh operator yang tangguh dan berjiwa santri. Selanjutnya, dalam rangkaian digitalisasi pondok pesantren sebagai bagian dari rahmatan lil alamin, di akhir, di penghujung acara kita ini, untuk menunjukkan jiwa-jiwa kita hari ini, kita mohon kepada orang tua kita, ayahanda kami, ayah di Blang Panyang, untuk menyampaikan sedikit nasihat-nasihat sekaligus nanti menutupnya dengan doa. Kepada ayah dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alladzi faddala bani Adama bil ilmi wal amal. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi dzawin nufusil kamal. Amma ba'd. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Sadaqallahul azim. Takzim dan takrim kita sekalian kepada yang mulia ayahanda rohani kita, Abu dan Ummi, yang kita muliakan, Rais Am Darul Munawwarah, Abiya dan keluarga, Abati, Ubayu, Khali, dan seluruh keluarga besar Abu kita bersama. Takzim hormat juga kepada Bapak Wakil Bupati, Bapak Kakanwil yang mewakili Badan Dayah, dan para seluruh pengurus Iradah kabupaten kota yang hadir, serta guru-guru kami, para undangan, bapak-bapak, hadirin, hadirat yang dirahmati Allah. Pada hari ini kita bersyukur kepada Allah. Kita bisa melihat, bisa merasakan bagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala menampakkan kemajuan zaman kepada kita. Dulu kita bermimpi. Saya ketika duduk-duduk di rumah saya sendiri di kampung Nisam sana, saya bayangkan andai kata rumah saya itu dijadikan pesawat oleh Allah, saya bisa terbang untuk melihat seluruh negara-negara yang ada di dunia ini. Saya kepingin mau melihat bagaimana kemajuan orang-orang luar negeri itu. Thôn 2000, lôn jak u Tanoh Suci, lôn eu kios minuman hana awak meukat. Troh ureuëng Jakarta geuculok péng, cam iteubiet ié, ka paloe. Ilôn tahe lôn nyan, kiban cara ibloe, kiban cara ilaphai. Kan na ijab kabul nyan lôn. Kiban cara. Tanyong, "Gimana cara beli?" Ipeugah teuk teugon inoe culok 'oh rial iteubiet. Putra iteubiet, peue nyang peureulée, Pak? Masya Allah. Itu sudah heran saya. Heran. Tapi itulah ayat tadi, kata Abana, "Iqra." Baca perintah Allah. Kita tidak boleh tidak membaca. Harus membaca. Segala waktu yang diciptakan Allah untuk menambah ilmu. Dengan menambah ilmu, menambah iman, menambah makrifah, bukan menambah sesat, tapi menambah makrifah. Maka ayat itu, "Iqra bismi rabbik." Bismi rabbika alladzi khalaq. Baca dengan nama Tuhanmu. Artinya bahwa bahan bacaan yang kita baca itu jangan menentang dengan Allah. Bahan bacaan yang kita baca itu bahan yang membuat kita bertambah makrifah kepada Allah, bukan menambah sesat. Jadi, tanyoe bék salah-salah baca. Hari ini 57 tahun, Abiya, Dayah Kuta Krueng. Kalau di segi umur tua saya, ilôn 63 thôn. Dayah 57 thôn, berarti tuha lôn 6 thôn ngon dayah. Tapi seumur saya 60 tahun ini, saya nggak pandai main komputer. Hana kutupat teugon. Watée lôn teugon maté. Apa nyang tateugon maté. Dayah Kuta Krueng baru umur 57 tahun, satu-satunya dayah di Aceh sudah, peue bunoe, digital. Digitalisasi pesantren. Artinya mendigitalkan pesantren, menpesantrenkan digital. Jameun na mengolahragakan masyarakat, memasyarakatkan olahraga. Saya pikir orang itu disepak-sepak jadi bola. Bola menjadi masyarakat, masyarakat jadi bola. Ini mendigitalkan pesantren. Mempesantrenkan digital. Jadi digital peugét keu pesantren, pesantren peugét keu digital. Saya khawatir, takut nanti setelah kita bangun semua fasilitas santri, santrinya nggak mau datang, mau belajar di dalam kamar saja karena bisa tekan-tekan di kamar. Ka hék tapeugét bilék, meuibeut di lam kamar jih keudroe di dayah, di rumoh. Kan kata Pak Kanwil tadi, kita kirim uang bisa di kamar. Nggak usah pakai baju, nggak usah pakai sendal. Ya kan? Pakai jakrong saja bisa tekan. Jangan salah tekan katanya tadi. Bisa tekan masuk uang. Jadi hana peureulée jak, meunyoe jameun watée lôn bak wesel geukirém péng. Meunyoe tanggai sa geukirém, 20 sa baru trok. Ikirém haba Samalanga keunoe Kuta Krueng, ka trok péng droeneuh. Wing cok itangen ngon wing keudeh Samalanga. Trok keudeh, 4 ribée trok péng. Habéh keu iya 700. Tinggai 3 ribée. Tapi sekarang kata Pak Kanwil, dalam kamar nggak perlu keluar, nggak apa-apa, tidur, klek, pluk, itamong. Kan lucu kan? Bagaimana nanti ketika anak kita mau antar ke dayah Kuta Krueng, kata anak, "Saya nggak mau ke Kuta Krueng, cukup saya tunggu aja di rumah di kamar, nanti di Kuta Krueng dibuka digital, di sini kita ngaji." Mudah-mudahan tidak sampai ke situ. Karena di situ nanti tidak ada mendapat keberkahan dari guru. Maka hati-hati, jangan ngaji di digital nanti. Hati-hati, jangan ngaji di Google. Bèk bacut-bacut ka Syekh Google itanyong, pak lé tategon. Kiban huköm teumaleuek 2000. Bak Syekh Google tanyong, ijaweueb laju halal ijaweueb. Jadi, kita malam hari ini bisa menikmati. Ternyata pesantren tidak ada fakultas keuangan, tidak ada fakultas ekonomi, tapi bisa hidup bank. Mobil, mobil banking. Ilôn lôn pike watèe lôn jak ideh peue moto peungamba. Banyak kakon. Dana memang. Nyang ban tinggai tanyoe jameun. Maka waktu saya mau masuk pesantren, orang-orang kampung bilang, "Ho nyan, meunyoe jak u dayah, ho, masuk dayah, ujung-ujungnya nanti ceumatok. Ujung-ujungnya nanti meu-uwa." Ternyata tidak rupanya. Hari ini kita tidak punya fakultas ekonomi, tapi santri sudah mampu melahirkan pekerjaan digitalnya. Kata Pak Kanwil, anak-anak mudi sudah mampu membuat drone untuk semprot padi. Insya Allah, mudah-mudahan kita Kuta Krueng akan menciptakan mobil yang tanpa supir nanti. Ya kan? Tekan, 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 tekan. Ho, keuneuk jak u Blang Panyang. Tret, tret, tret. Yuri plueng. Tetuh bak polisi tidur meurim keudroe. Sampai ke pintu pagar Blang Panyang, baru berhenti. Ho supé, hana payah supé lé. Digital. Dan insya Allah itu akan datang. Karena dulu tahun 1769, Nicholas pertama menciptakan mobil. Hari ini bagaimana kemajuan mobil yang dicipta oleh warga seorang ilmuwan Perancis? Dan watée nyan supir-supir sado hana meuteumike pih. Hana meurunoe moto. Ternyata lheueh ipeugét moto pertama di Perancis, supir-supir sado nyoe mulailah nganggur. Tuwoe meurunoe moto, tidak mengikuti perkembangan zaman. Uroe jih peureté kamoe, unoe jak mita sadeueb, keumeukoh troh manggeng. Uroe nyoe hana lé lagot sadeueb. Kana moto. Hari ini TV tidak laku lagi. Hari ini surat kabar tidak laku lagi, radio tidak laku lagi, telepon tidak laku lagi, radio tidak laku lagi. Apa lagi? Polpen tidak laku lagi. Buku notes hana laku lé. Kheun Nabi Daud, gara-gara atra ubé paleuet, abéh teuböh tu. Nyoe atra nyoe, nyoe, bèk salah muphom. Abi Daud Hasbi, kata beliau, gara-gara atra ubé paleuet nyoe abéh teuböh ureueng tu. Rusak rumoh tangga, rusak aneuk miet, rusak yah, rusak ma, gara-gara atra ubé paleuet. Ternyata ini. Han lagot koran, han lagot polpen lé, hana lagot lé gapu tuléh, hana lagot lé buku notes, hana lagot lé TV. Hanya ini saja. Karena itu, tanpa mengikuti perkembangan zaman, kita akan digilas oleh zaman itu. Maka kata Abiya tadi, "Allimu auladakum li zamanihim, fa innahum makhluquna li zamanihim la li zamanikum." Ajarkan anakmu untuk menghadapi masa mereka, karena mereka diciptakan untuk masa mereka, bukan untuk masa kita. Hari ini kita harus memelihara baik-baik anak-anak kita, adik-adik kita, ponakan-ponakan kita, agar mereka kita didik dengan untuk menghadapi zaman masa mereka yang tidak seperti hari ini yang kita lihat. Uroe nyoe takalon lagée nyoe, ternyata 10 thon nyang akan datang kon lé lagée nyoe. Hana talumpoe kamoe-kamoe jameun kuta krueng lagée nyoe. Tapi uroe nyoe ka lagée nyoe. 10 tahun akan datang kita nggak bisa bayangkan lagi entah apa yang terjadi di Kuta Krueng ini. Kalau kita kemari, mungkin sama lagée tajak u Jakarta, penuh pasar-pasar di lingkungan pesantren ini, lagée pasar seng di sekeliling Ka'bah jameun. Apakah heran? Tidak. Karena nanti akan terjadi perubahan-perubahan terus. Maka mudah-mudahan adik-adik kita, ponakan-ponakan kita masa akan datang akan bisa menikmati pengetahuan yang melebihi pengetahuan kita di dayah Darul Munawwarah Kuta Krueng ini. Kita harapkan kepada Allah, semoga Allah terus melimpahkan kekuatan, melimpahkan kesehatan, memberikan kecerdasan kepada guru kita, Rais Am Abiya Teungku Haji Anwar. Semoga diberikan terus terobosan-terobosan yang ditempuh oleh beliau yang tidak pernah terfikir oleh orang lain. Tajam that Abiya plueng. Ilong hai ilong lé. Ka tuha. Aneuk lôn nyang mantong muda hai ilé cit. Tajam plueng Abiya. Até tayue rem hana geuteungoh rem. Neurem bacut hana jeuet keu lé bak geuteungoh rem. Ka biasa geumé. Woe keu metik. Jadi hanjeuet lé keu rem. Tapi itulah, mudah-mudahan anak kita, cucu kita, ponakan kita akan menikmati apa yang sedang diterobos oleh guru kita Abiya. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa melimpahkan taufik dan hidayahnya kepada kita sekalian. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima segala apa yang kita cita-citakan. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi kesehatan kepada Abu, memberikan kesehatan kepada kita sekalian guru-guru, pimpinan-pimpinan dayah, sehingga kita bisa melanjutkan apa yang sudah pernah kita terima dari Abu, dari Abiya, bisa kita teruskan kepada anak-anak kita. Mungkin satu masa juga dayah-dayah cabang Darul Munawarah akan menjadi dayah-dayah digital. Ya, mudah-mudahan tanyoe pih udép cit péng ilong ka mulai. Ka mulai teumeugét kartu lé awak nyoe. Nah, teumeugét. Tatanyong aneuk miet jih pajan yo, thab lé teugon. Ban rupanya. Pajan troh, thab lé teugon. Nyang péng buleuen ka abéh bayeue, thab lé teugon. Gohlom bayeue 2 buleuen teuk. Deuh keudroe. Insya Allah ke depan akan bisa seperti ini. Mari kita berdoa kepada Allah. Semoga kita senantiasa di dalam ridha dan rahmat-Nya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma yassir lana umurana ma'ar rahati li qulubina wa abdanina was salamati wal afiyati fi dinina wa dunyana. Wa kun lana sahiban fi safarina wa khalifatan fi ahlina wa tumis ala wujuhi a'daina wamsakhhum ala makanatihim fala yastati'una al-mudhiya walal maji'a ilaina. Allahumma waffiqna lima tuhibbuhu wa tardah minal qawli wal amali fi ta'atika innaka dzul fadlil azim. Allahumma waffiqna lima tuhibbuhu wa tardah wa waffiq umara'ana wa wulata umurina alal haqqi ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'alukal afwa wal afiyata wal ma'afata daimata fid dini wad dunya wal akhirati innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li ajdadina wa li jaddatina wa li masyayikhina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wa aslih zata bainihim wa alif baina qulubihim waj'al fi qulubihimil imana wal hikmah wa tsabbithum ala millati rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Rabbana taqabbal minna du'ana innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa jud alaina innaka antal jawadul karim. Wa afina min kulli bala'i ya azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu.